Şimdi kapat kamerayı, tamam mı? Ben buradan birden böyle çok ekmek alacağım, o zaman çekersin, tamam mı? Bekle şimdi. Yok, elimden ısırır ha. Bunlar mahsul. Hiç söylüyorum. Elimden kaparsa bu gagası jilet gibi ha. Dikkat et. Tamam. Hadi elime kalacak bunlar ya. Vallahi. Öyle ya, bunlar acayip fena. Abi yaralı bir martı vardı, bir yaklaşayım derim, deniz kenarında parçalayacak beni ya. Elimdekini direkt Kartal kapta gibi yemin kocaman. ederim var ya. Üstüne verelim. İşte poğaçanın içinde şeker var. Bunlar şeker hastası olacak.
Tadı güzel geliyor herhalde şekerim. Poğaça şekerli ya. Simitçi bugün içeride korkularını yakalamaya çalışıyor. Aynen simitçi martılara. Dedim kenara yetişene kadar tamam. Bütün simitleri bitireceğim içeride. Bak kokusunu bile aldılar geliyorlar hemen. İşte bunlar akıllı var ya elimi boş tutuyorum. Elimi boş tutuyorum gelmiyorlar akıllılar da ha. Boş et. Biraz versene bana. Şey. Birazcık versene. Uy tatlı. Taktik değiştiriyorum tamam mı? Çikolata getirdim.
Ver beni unutmazlar herhalde. Biraz yarısını versene bana. Tabii. Dur bakalım. Dur bakalım. Oo, nasıl geliyorlar? Oo, yakaladı bak Volkan. Yakalıyor. Çikolata getirdim, tamam mı? Çikolata ver. Ama beni unutmazlar herhalde. Tepki darbe geldi. Çekeyim mi istersin? Çekeyim.